Hello, so good morning everyone. Welcome back to my another video. Acha, to aji tu moi la video tu hoile tu like promotional video bi nohoi. Usually moi promotional video khan nohoile bi ini alag random video khan banai thake. Jungle te berabo ki ki na. Nyan koi thake. Nohoile bi aji la video tu olop different ase. Aji tu video bana tu moi ini short video ekta banabole ase. Why? Because like aji morning moi so sad. Moi la kuta ekta harai dishe, German Shepherd ekta na. Tai la nam tu Freddy ase. Tai tu hoile tu like 8 months old ase. To ahina moi la location tu ahina yate bypass te ase de. Bypass te ase, etia landslide la niche te ase moi la location tu. To yate ahina koa nishina moi la kuta tu harai dishe aji morning te. Asol tu moikhan tai ke khulia bi nakhule. Nohoile bi like morning, evening te kitaba te moikhan tai ini pisap, ini toilet na tahan inika karne ini ekta time khuli diye tahan ke. To inya kura tu moi la kuta tu kun kun hoile bi paishe koile tu please para morom para moi ini apni khan ke request kuri ase. Apni khan paishe koile tu morom para moi ke contact kuri dibi. Moi la contact number bi hali dibo. Inya kuri kena apni khan paishe koile tu morom para ani dibi moi la kuta tu please para. Aru apni khan ahishe koile tu apni khan dukh pa laga, apni khan aha ja kura la kharcha khan etu tu moi di dibo apni khan ke na. To inya kura tu kile koile etu kuta tu like part of our family na, moikhan la family nishina ase. Aru obviously moi tu dog lover ase, to moi kuta ke tu bishi morom kure. To moikhan Naga manu tu itya tu kunba para koi thakishe kali porson na. To moi, I came to realize that moi etu bi bhabna kuri thakishe, ai, hosa ase. Ajikali tu moikhan yate Nagaland te tu ki ase, kuta khan, asol tu kuta tu malik khan ke guard kuribole la ase de. Nohoile bi itya tu system he enika hoi jaise ki malik khan para he kuta khan ke guard kuribole olai jaise. Enika ekta na. To moi kali porson video ekta dikhise enia ekta na. To enia kura tu I came to realize that, aya, hosa ase enika ekta na. To enia kura tu koa nishina kuta etu tu ini moikhan la family, part of our family member na. To enia kura tu tai aji morning ini 8 enia te para tai naha hoi jaise kore. Alag time te tu hoile tai, ki kobo, iman dur te bi nabirai tai, ini osor te birai thake na. To enia kuri thaka tu bira bi iman dur nabirai tai. Aru moikhan tai ke khuli dia, khuli dile bi koa nishina bishi bhag to tai ghor bitor te thake. Ghor te moikhan la te thakibo, nohoile tai la ghor te rakhi dibo, enika na. Aru tai ke khuli dile bi tai iman dur bi najai, moikhan la ghor la compound osor te thake. To enia kura tu aji morning tu tai ke khuli dishe. To enia kura tu tai ghor te nahia hoi jaise. To moikhan osor khan bi sob bisarishe. Aru alag time te tu tai la nam olop mati dile bi tai over excitement para polai kena ahe de. To enia kura tu aji tu moi sob jaga te tai ke mati ase, bisari ase. Nohoile bi napai. Nohoile bi koa nishina ini kon kon hoile bi tai ke lui ja manu hoile bi, nohoile bi kunba tu koa nishina najani kena bi lui jai kena bi thakibo pare. Nohoile bi enika ase koile tu morom para apni khan return kuri dibi koi kena moi etu bi apni khan ke ekta request ekta na. Ki karne koile tu apni khan ani dishe koile tu moi koa nishina apni khan ke bi sai dibo. Eku nohoi, apni khan ke bi sai dibo. To moi la video bi yate kuribo. Aru moi tai la picture aru tai la moi jon tai la video, short video ekta bi banai kena ase moi. To tai la video bi moi lagai dibo. Aru koa nishina tai la nam tu hoile tu Freddy ase de, Freddy na, mota ase tai. To enia kura tu tai 8 months ase. To enia kura tu apni khan kun kun hoile bi paishe koile tu morom para etu number, moi number dia wala te please para call kuri dibi. Enia hoishe koile tu apni khan ke bishi khushi pabo. To moi la video yate kuri dibo. So thank you so much. Etu ase moi la kuta hara wala tu, dangor wala tu ase de etu. Etu para apni khan koa nishina morom para apni khan paishe koile tu please para inform kuri dibi koina. Etu bi ekta apni khan ke request kuri ase.